بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Пайхамар боху, Дала боху аьлла: «ДегӀа шен АллахӀ Деле, Дала жоп лур ду шуна». Деш долу доӀа бусалба динехь хӀора адамо ша кхуьучу заман чохь дуьйна дӀа, хаза нехан санна само йина, хаза нехан санна тидам бина. Даимна адамехь шен дахарехь уггар дукха хила дезаш дерг, уггар дика цунна хаа дезаш дерг, уггар чӀогӀа цо само ян езаш ерг АллахӀ Деле дехар ду. Цо деш долу доӀа ду. И доӀа вай деш долу Ӏибадаташех. الدعاء هو العبادة. Ша и доӀа дар Ӏибадат ду. الدعاء هو مخ العبادة. Ша и доӀа дар а Ӏибадаташех коьрта Ӏибадат, Ӏибадатан тӀум ю иза аьлла хьадис ду. Тахана муьлхха адам, ахь ши куьг лаьцна, АллахӀ Деле доьхуш хила волуш волу стаг, масалан, сурт хилча, цхьаъ Деле доьхуш дӀахӀоьттина Ӏаш генара вай цунна тӀехьоьжуш хилча, оцу суртанца хӀун боху оцу сурто аьлча, цунах лаьцна дагардан хӀумаш ду шорта. Оцо цхьа хьашто йолуш ву иза. Оцо шена цхьа хӀума деза боху, цо ша Деле доьхуш ву иза, цунна шен Дела вуй хаьа, цо ша гӀийла ву боху, цо ша хьашто йолуш ву боху бохуш, оцунах лаьцна дийца дагардан шорта хӀума ду. АллахӀ Дела шен эла хилар, ша цуьнан лай хилар билгалдеш, цуьнан бух сиза хьокхуш, ша цуьнга даима хьашто йолуш хилар Ӏибадат ду и доӀа. Иза доӀа хьакъехь Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Пайхамаре боху, нагахь санна цара хьайга шех лаьцна хаттахь, ай адамо, Делах лаьцна хьайга хаттахь, пайхамаре боху Дала, ша герга ву ала ахь цаьрга. Ша герга ву ала ахь цаьрга. Ша доӀа деш волчу, доьхуш волчун доӀина жоп луш ву ала ахь ша. Шех теша а теший, ша бохург де алахь оцу адаме. Шех теша а теший, ша бохург цара дахь, тӀаккха уьш декъала хир бу хьуна боху. Вай тахана доӀа деш заман чохь, вай доӀина жоп дала лаьий вайна? Нагахь санна вай доӀина вайна жоп дала лаахь, бехкамаш бу. Хьалхара бехкам хӀун бу? АллахӀ Делах тешар, ийман дилар хилар ду. ШозлагӀа бехкам хӀун бу? Дала бохург деш хилар ду. И дан гӀерташ хилар ду, цу тӀехь къахьоьгуш хилар ду. Цундела тахана Дала мукъалахь, хӀокху доӀанах лаьцна цхьа доцца хьахор ду вай, вайна ца хиъча са долуш долу хӀума. ХӀокхунах хаза нехан санна само ян хьовсур ду вай. ХӀара доӀа вай дечу заман чохь, хӀокху доӀан бехкамаш бу. ХӀара доӀа муха дан дезаш ду? ХӀара доӀа мичу хенахь дича дика ду? ДоӀина жоп луш йолу хенаш муьлханаш ю? ДоӀина жоп луш йолу меттиг муьлханиг ю? Муьлхачу хьолехь хьуна доӀина жоп дала герга ду? Хьуна уггар дика хаа дезаш долу хӀума, ахьа хьайн дахарехь уггар дукха деш хила долуш долу хӀума, ахьа хьайн дахарехь уггар хьашто хьайна йолуш йолуш йолу хӀума, и доӀа ду, хьо Деле дехар. Хьо хьайн лай хилар, я Рабб, хӀай Дела бохуш, ахьа хьайн Деле дехар. Цунах лаьцна хьуна хӀума хӀумаш хууш ца хилахь, и вай ледарло ю. Цунах лаьцна говзалла вайгахь ца хилахь, и вай ледарло ю. И доӀа дан вай хууш ца хилахь, и вай ледарло ю. Вайна уггар дика хууш долуш долу хӀума доӀа дар хила езаш ю. Ойла е вай, вай лайш хилча, вай эла Деле хилча. Оцу Деле хӀора денахь вай къамел дан дезаш хилча, хӀора денахь вай деха дезаш хилча оцу Деле, хьуна цуьнга деха ца хаьа аьлча, хьо Деле доьхуш ца хилар билгало хуьлу цунах. Я муха-муха доьхуш хилар билгало хуьлу цунах. Оцу АллахӀ Деле деха хаа дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина: «أيها الناس، إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». АллахӀ Дела цӀена ву, АллахӀ Дела цӀенниг бен къобалдеш вац. ДоӀа деш волу заман чохь, стаг доӀа деш волу заман чохь, оцуьнан доӀина жоп даима луш ду аьлла билгалдина ду, вай тӀехь дагардийр ду вай. Даимна Дала шен доӀина жоп доьхуш волчунна жоп луш ду. Ца дала бахьана дацахь. Ца дала бахьанехь муьлханиг ду, хьалхарниг? ХӀинца вай ма-аллара, цара дагардечу нахьа цхьаъ хьо хьарам хӀуманехь хьакхвелла хилар ду, масалан. Пайхамар хьадисехь деха далийна: ذكر رجلا يطيل السفر أشعث وأغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب، يا رب، ملبسه حرام، مشربه حرام، وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. Цхьа къонах ву хьахийна гена некъ бина, вогӀуш хилла иза, некъа а ваьлла, некъ беш волуш волу стагана доӀина жоп луш ву аьлла хьахийна ду. Некъан цхьана воьдуш волу стаге весеташ деш ду, доӀа делахь суна аьлла. ХӀунда аьлча доӀа луш ву аьлла, некъа ваьлларг волу дела. ХӀокхахь некъахо ву хьахийна. Ӏадатехь ша деш долу доӀина жоп дала дезаш дара цуьнан. Вайна масална волуш ву и стаг, некъ бина цо, тӀера хӀума бехъелла цуьнан дукха некъ бар бахьана долуш. Оцу заман чохь гӀаш беш хиларх тера, машинаш ца хиларх тера. Коьртера меш хьийзина цуьнан некъ, цо дукха гена бина, гена некъ баьлла веш ву иза. Делахь тӀейоьхна йолу хӀума хьарам ю цуьнан, ши куьг хьала а йибина АллахӀе, Деле доӀанаш деш ву иза. ТӀейоьхна йолу хӀума хьарам ю цуьнан, молуш йолу хӀума хьарам ю цуьнан, юуш йолу хӀума хьарам ю цуьнан, муха лур ду цуьнан доӀина жоп боху. Ай, хьарам хӀума хьо лелош валахь, хьан доӀина жоп луш дац, и хьайн бехк бу хьан. АллахӀ Дала ахь доьхуш долу доӀина жоп ца луш Ӏаш вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шега деха боху, ша доӀина жоп лур ду боху. Шега деха, ша доӀина жоп лур ду. إن ربكم تبارك وتعالى حي كريم يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه يسأله فيهما خيرا أن يردهما صفرا خائبين. АллахӀ Дела шен лайно доӀина ши куьг хьалаайбича, цуьнан жоп ца луш, и ши куьг цуьнга охьадахийта эхь хеташ ву. АллахӀ Дела комаьрша ву а, дийна ву. Ай, вай доӀина ши куьг хьалаайбанчийн нахь вайн доӀина жоп ца луш, вай ши куьг охьадохуьйтуш дац. Нагахь санна хӀара бехкамаш вайгахь бацахь. Хьалхарниг хьарам хӀума хьо лелош вацахь, хьарам хӀума хьо хьакхаделла а дацахь. ШозлагӀниг: يستجاب لأحدكم ما لم يعجل. Шу доӀина жоп луш ду шуна, нагахь санна шу доӀа дечийнахь сиха луш дацахь. Ахь муха-муха доӀа деш далахь, хьо доӀа деш волу заман чохь цӀаран, хӀинца масалан ойла е, хьо АллахӀ Деле доьхуш ву хьо, ахь муха-муха доьхуш ду-кх цуьнга. Хьо тахана дуьненан хьесапехь и куц хӀоттар нийса дац боху дац Ӏеламнаха, АллахӀ Делан зани масал далош шена. Хьо хьаькамийн тӀе вахана хилар а, хьаькаме доьхуш хилар бохуш долу масал дуй, и даьлла даже лартӀахь дац олу Ӏеламнаха. Делахь вай дуьненан хьесапехь вай хьекъалш тӀекхиийта. Хьо цхьа леррина, цхьа хӀума цхьана нахе еха вахча, цхьана тӀе ваха хьо еха вахча, ахь муха-муха цуьнга ехча, хьуна цо яла герга дуй иза? ХӀокхахь Делаца къамел деш ву хьо. АллахӀ Деле доьхуш ву хьо. ТӀаккха ахь муха-муха муха доьхур ду цуьнга? И дехар ша кепара хила дезаш ду, хаза хила дезаш ду. ДоӀина луш хилла долу жоп, доӀина жоп далийта, даима дуьнен чохь долу хӀума доьхуш Ӏан везаш вац. Дуьнен, эхарт цхьаьний а деха дезаш ду. ХӀокху аятехь билгал до вайна Дала Къуръан чохь: فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. Цхьа нах бу, шаьш доӀанаш деш заман чохь, АллахӀ Деле шайна дуьнен чохь хила долуш долу хӀума доьхуш, эхартан цхьа а хӀума хир дац царна. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Иштта цхьа нах бу, шаьш доьхуш заман чохь АллахӀ Деле дуьнен чохь диканиг доьхуш, эхартехь диканиг доьхуш, оцу цӀера Ӏазапехь, везан Дела, тхо лардехьа бохуш, доӀанаш деш бу аьлла. ХӀокху аятехь, шина аятехь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? Ахь доьхуш заман чохь дуьнен чохь хьайна дезаш долу хӀума деха мегаш ду. Доьзал хилийла, ахча хилийла, болх хилийла, хӀуъу хьайна хьашто йолуш долу хӀума деха мегаш ду, хьайна пайденна хир ду аьлла хеташ долу хӀума. Делахь эхарт диц ца деш. ХӀора денахь ахча хьехош, хӀора денахь хьайна болх хьехош, АллахӀ Деле къематан денахь ялсамани ца хьехош, хьайна цӀера Ӏазапах хьалавалар ца хьехош делахь, тӀаккха хьо дуьненца алсам бала хилар гучудолуш ду цигахь. Эхартца хьан бала хилар гучудала дезаш ду. Дуьненан бала хилар ерал кӀезиг хила дезаш дац эхартан бала хилар. Цхьатера хилла хила дезаш ду уьш, Дала-м совдала дезаш ду. Цундела и доӀа дечу заман чохь, и доӀа дар говзалла вай массо а Ӏамо езаш ю. ДоӀа дечу заман чохь муха дан деза доӀа аьлча, оцу доӀа дагардан дӀаволаваларна шен кеп ю. ДоӀа дан дӀаволуш шена хьан Ӏеламнаха: «الحمد لله رب العالمين», аьлла, Далла хастам бай дӀаволало баха. Далла хастам беш дӀаволуш ву, الحمد لله رب العالمين аьллачул тӀаьхьа пайхамарна салот дила боху. Пайхамар салат диллинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Деле хьайн хьашто йолуш долу хӀума деха, нахана къа дехар а доцуш, гӀо баха дехар а доцуш. Дела реза воцуш хир долу хӀума юкъа хьагӀа а ца деш, Деле деха, хьо дегӀ ваьлча тӀаккха салот дила боху. Ай, Далла хастам бар, шина салот дилар, шина салот юкъахь хьайн доӀа дар. И доӀа дар кеп ю иза. Лахара барам: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين олахь, я الحمد لله رب العالمين аьлча, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم олий, хьайн Деле доьхуш дерг дегӀа а доьгӀий, тӀаккха юха اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم аьлла, хьан доӀа чекхдоккху. Оцу барамехь. Ахь дуьххьара Далла хастам беш заман чохь хьайгахь долуш долу Ӏилманах тера, хьайгахь йолуш йолу говзаллех тера хьо соввалар дика ду. АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, везан Дела, хастам хьуна бу-кх. Тхо кхоьллина, тхо кхобуш волу Эла ву-кх хьо. Дуьнен чохь тхуна рицкъанаш латтош ву-кх хьо. Тхо хьайга дерзор долуш Эла ву-кх хьо. Хьайца накъост воцуш Эла ву-кх хьо. Кханалерчу къематдийнахь тхуна хьесап дийр долуш волу Эла ву-кх хьо бохуш, хьайн говзаллех тера АллахӀ Дела хьаставар, тӀаккха дӀаволавалар. Лахара барам: الحمد لله رب العالمين алар. И доӀа дан массарна а хаа хууш, массарна а оцу кепара АллахӀ Деле деха дезаш ду. Цул тӀаьхьа ахь доӀа дечу заман чохь дукхахболчара, цхьаболчара Ӏарби маттахь цхьацца хӀумаш Ӏама а до, я доӀанаш до. Хьо нагахь санна студент валахь, хьо нагахь санна Ӏемаш валахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дина доӀанаш ду. Шен цӀе а йолуш, маъсура аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара схьадаьхкина, цо дина долу доӀанаш ду хӀара аьлла, жайнаш ду, масалан. Уьш Ӏама а дара, и доӀанаш дар дика ду. Делахь, Ӏарби маттахь цхьа а хӀума ца хууш хила волуш волу стага, сахьекъалций, сакхетамций ша АллахӀ Деле доьхуш дерг цуьнан ша хӀун доьху хаа дезаш ду цуьнан. Цо шен нохчийн маттахь Ӏамо деза шена. Нохчийн маттахь Ӏамо деза шен дегӀаг, ша хӀун боху хууш дегӀа а деза цо. ХӀунда аьлча деккъа цхьа ламаз дан ма диннехь, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار аьлла, доӀа Ӏама а дина, даимна и цхьа доӀа а деш Ӏад дӀавезаш вац стаг. Хьуна дуьнен чохь дуккха хӀумаш Ӏиттало. Хьайна тӀе Ӏитталуш долу хӀумашех терра, денахь, буса, Ӏуьйранна, делкъана, чу волуш, ара волуш, зуда бахьана долуш, доьзал бахьана долуш, тӀе хоттаделла долчу гӀуллакхана, я Рабб бохуш, АллахӀ Деле деха дезаш ву. Ахь муха доьхур ду Ӏарби маттахь, хьуна Ӏарби мотт хууш ца хилча? ХӀун доьху хьуна муха хуур ду? Хьайна хууш долчу маттахь деха деза. Цхьаъ, шозлагӀниг, доӀа деш хила волуш волу стаг, вай жамаӀатехь доӀа дар ду-кх вай, масалан. ДоӀа деш хила волуш волу стаг къаьстта маьждигехь хилийла, тезетахь хилийла иза, кешнашкахь хилийла иза, цхьа юкъара доӀа дечу хенахь, оцу хьалха болуш болу молланаш: «الحمد لله رب العالمين», олий, кхидӀа хӀумма хеш доцуш, тишина а йолуш, тӀаккха Фатихьа а олуш хилча, оцу чохь болуш болчу наха цунах пайда кӀезиг оьцу. И доӀа деш хила волуш волу стаг ву, шен доӀа хаза а хеш, чохь болчарна нохчийн маттахь цо доӀа деш хилча, къаьсттина молланаш. Деш долу доӀа нохчийн маттахь деш хилча, и ша доӀа дан ял хир ю цуьнан, цо доӀа деш долу заман чохь и доӀа мел хеш хила волуш волу стеган деге бохбойтур бу цо, ойлане бохбойтур бу цо, я хийла церан дог бӀаьрг делла там бу цо. И ша доӀа деш бахьана долуш, мел боккха пайда бу иза. Нохчийн маттахь хаза а хеш доӀа дийр дац, нах Ӏамош бен. Ас тахана нохчийн маттахь доӀа деш заман чохь, ас деш долу доӀанна тӀе цхьа хӀума хьаоьцур ду цхьаболчара кӀеззиг. ТӀахӀирс доӀа дечу хенахь нохчийн маттахь кхидерг хьаоьцур ду, Хьусайнас доӀа дечу хенахь кхидерг хьаоьцур ду. Ай, адама доӀа дан Ӏамор ду, муьлхха деш стаг ву. ХӀора юртахь и хилча, и доӀа дан яза а дина Ӏамо а ца оьцуш, кӀез-кӀезиг наха хӀумаш хьаоьцуш Ӏамор долуш ду. Олий вай, тахана хьанех доӀа де аьлча хийла хуьлу, суна ца хаьа хьуна доӀа дан олий. ДоӀа дан ца хаьа алар эхь хила дезаш ду. ДоӀа дан ца хаьа алар хьо Деле доьхуш вац. Муьлххачу меттехь, муьлххачу хенахь гӀиллакхана ца до алар, коьртахь деш стаге дӀакховдар ша ду, амма доӀа дан хууш хила дезаш ду. ДоӀа деш хила дезаш ду. ДоӀица говзалла хила езаш ю. И доӀа дечу заман чохь «الحمد لله رب العالمين» аьлла, доӀанна доьхучу заман чохь шен доӀина жоп луш дуй хууш деха дезаш ду цо. Цхьаллиг цхьа адама АллахӀ Дала доӀина жоп ца луш вуьтуш вац. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه بها إحدى ثلاث». Цхьаллиг цхьа адам ма дац АллахӀ Деле доьхуш бусалба нах, ларбала гӀерташ болу нах, шайх къинхетам хир бацара те бохуш болу нах. Вай хьахийна хила болу а, мух-муххо лелаш берш, хьарам лелаш берш бац вай буьйцурш. Делига, АллахӀ Деле цо доӀа деш заман чохь, цуьнан доӀина жоп луш цо доьхуш заман чохь, нагахь санна цо доьхуш заман чохь, вониг и доьхуш вацахь, оьгӀаз вахана цхьанна неӀалт кхайкхош и доӀанехь вацахь, бехк боцуш волу стагана. Нагахь санна къатӀиӀатур-рахьим, гергарло хадае бохуш, бусалба динехь бехкам болуш долу хӀума а цо доьхуш дацахь, АллахӀ Дала кхо хӀума ду цунна луш боху. Оцу кхаьннех цхьаъ доцу цхьаллиг цхьаъ вуьтуш вац Дала. Ахь ши куьг хьалаайбан заман чохь 100% хьан доӀина жоп луш ду-кх, хьо бусалба валахь. Муха луш ду боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? «Имма ан туӀаджжила лаху даӀватаху», я АллахӀ сихха ахь доьхуш долу хӀума хьо доӀина жоп лур ду хьуна кест боху. ШозлагӀниг хӀун ду? «Ва имма ан юдаххираху фил ахирати». Я АллахӀ Дала а эхартахь жоп дала дуьтур ду хьуна. Сиха жоп ца луш, ахь дина долу доӀа эхартахь жоп дала дуьтур ду хьуна. «Ва имма якуффа Ӏанху мина ссуи бимислиха». Я АллахӀ Дала ахь дина долу доӀана цунах терра хьуна тӀебогӀуш болу бала духадохур бу хьуна боху. Хьо меттехь хьо илла боху Ӏеламнаха. Цхьаллиг цхьана бусалба стага АллахӀ Деле деха ши куьг хьалаайбанчу хенахь, шена доӀина жоп делла бен Дала ши куьг, адамаш ши куьг охьадогӀуш доцу хьо илла цунна боху. Цунна ма моттийла боху, цо ша тахана АллахӀ Деле ахча деххехь, кхидерг деххехь, шен доӀина жоп ца делла. АллахӀ Дала доӀина жоп делла-кх цунна. Ахьмадца Махьмадца доӀа дина, масалан, Ахьмадца Махьмадца шимме цхьатерра хӀума дехха. ХӀо Ахьмадан сиха дуьхьал жоп хилла доӀана. Хьанеган доӀана жоп хили, шена-м ца хили аьлла хета мегар дац. АллахӀ Дала дика хууш ву, шен лайшна хӀун оьшу. АллахӀ Дала къематчу дийнахь дӀадала дитина. Къематчу дийнахь лай тӀе а валийна, АллахӀ Дала эр ду аьлла: «Ахь дехарий шега? Дехар делирий ша хьуна? Делира. Ахь дехарий шега? Дехар делирий ша хьуна? Ца делира. Ша хӀокхахь хьуна дала дитинера хьуна», аьлла, гучудоккхур ду аьлла. ДоӀана жоп ца луш цхьа а воьдуш вац. Я вочу хӀуманех духадохуш ву, муьлххачу агӀо вайна пайда бу иза. Цундела вай доӀа дечу заман чохь АллахӀ Дала вайна билггал жоп луш дуй хууш деха дезаш ду вай. Я сиха жоп луш, я эхартахь дала дуьтуш, я вочу хӀуманех вай дӀатухуш. Цундела вай доӀа дечу заман чохь АллахӀ Далла хастам бар ду. ХӀора стагана даимна хаа дезаш дерг ду иза. Цул тӀаьхьа доӀа муха дан деза Ӏемий вайна? ДоӀа дечу заман чохь ша кхеча волчу маттахь дан дезий Ӏемий вайна? И доӀа муха дечу заман чохь шена жоп луш бен ша доӀа деш доций хиий вайна? ДоӀа дечу заман чохь хӀун дича хьан доӀан жоп луш дац хиий вайна? ХӀинца и доӀа вай дечу заман чохь хӀун дича жоп луш ду, герга долуш долу хӀумаш хӀун ду? Хан ю, меттиг ю. АллахӀ Дала жоӀайна жоп дала герга йолуш йолу меттигаш, масалан, хьо хьаьжцӀа вахча, Ӏарафатехь хьо хӀоьттина Ӏаш волу заман чохь, хьо Мединатехь волу заман чохь, цхьа билгалъяьлла йолу меттигаш, оцу меттигашкахь дара. Масалан, маьждига, арахь доӀа дечул а гӀоле ду маьждига, масалан. Хьо нахана гӀо деш волу заман чохь, хьо новкъахь воьдуш ву, ахь некъахь цхьа стаг чу хаийна. Хьо цхьа нахана гӀо деш ву-кх хьо, хьо иза нахана гӀо деш мел ву, хьуна доӀа дан неӀарш дӀаеллуш ю-кх. Хьуна къинхетам тӀеболуш бу, хьо некъахь дӀавоьду заман чохь ахь некъахь стаг чу хаийна, хьо гӀала дӀавоьдучу хенахь, масалан, Гуьмсера. Иза гӀала дӀакхаччалц хьан матто доӀанаш дан дезаш ду-кх. ХӀунда аьлча хӀара стаг дӀавуьгуш, хӀо стагана хьо гӀуллакх деш ву, хьо цуьнан гӀуллакх деш мел ву, АллахӀ Дела хьан гӀуллакх деш ву. ТӀаккха хьо АллахӀ Деле деха деза-кх ахь: «Везан Дела, везан Дела, везан Дела, суна, везан Дела, сан дена, нанна, везан Дела, сан доьзална, везан Дела», бохуш а, шена пайденна хила долуш долу хӀума шена доӀина жоп дала герга юй хууш. СагӀина хӀума ло ахь, сиха дагар ду ахь доӀа хьан дагар дан лууш дерг. Нахана цхьа гӀуллакх гечдеш, къинхетам беш, цхьа хӀума маслахьатехь ду ахь, сиха хьан дагар дан лууш дерг дагар ду ахь. Ай, массо а бусалба стагана шена доӀина Дала жоп дала герга долуш йолу меттиг, хан хууш хила везаш ву иза. Хенашех Лайлатул-Къадр ю, масалан, хенашех буьйса юккъе яханчу хенахь ю, хенашех парз ламазаш динчул тӀаьхьа ю, хенашех Къуръан деш ваьллачу хенахь ю, хенашех муьлхха ахь вай билгал ма дара цхьа дика хӀума ахь динчу хенахь ю, марха дошучу хенахь ю, тӀаккха Ӏуьйкъан хьалагӀаьттинчу хенахь ю, шина хутбан юккъахь вай доӀа дечу хенахь ю, молла кхайкхарна а, къамат дарна а юккъахь ю. И хенаш, и меттигаш тахана вай сих-сиха даладо иза. Кехат къолам эцна цӀахь охьа а хиъна, доӀа дарх лаьцна суна хӀун хаьа те, вай массеран кертахь ваша, йиша-ваша далахь, ле доьзал балахь, чохь нах бу вай. Хьо царна дӀахьеха дезаш ву-кх. Хьуна уггар дика хаа дезаш долу хӀуманех доӀа дар ду-кх. ДӀаязъе хьайна доӀа дарх лаьцна хӀун хаьа. ДоӀа муха дан дезаш ду, мичахь делча дика ду, меттигаш диканаш муьлханаш ю, хенаш диканаш муьлханаш ю. И доӀа дар кеп-куц муха хила дезаш ду, доӀина жоп хӀун дича луш ду, хӀун дича луш дац. И дӀахьеха хьайна хаа ца хаьа хьажа, хьайн чохь кхачам болуш и хьуна дӀахьеха хаьий, хьуна дика доӀа дан хаьа. Оцу хьола тӀе дахка дезаш ду-кх вай. Оцу АллахӀ Дала а ша реза волчу кепара шега деха Ӏама а дойла вайна. Оцу АллахӀ Дала вай доьхучу заман чохьа, говза а доьхуш, дог делла а доцуш, дог доьлхуш долуш, бӀаьрг хи долуш долуш, леррина хьесап а долуш доӀанаш дар лойла вайна. Оцу АллахӀ Дала вайна гӀоле йолчу хенахь, дуьненахь а, эхартахь а Ша жоп дала гӀоле вайна йолчу хенахь доӀанна жоп лойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.